del futuro y Festival de Canciones. Ok, te veré en la convención. Solo necesito hablar con Ali. Sí. Plumas, papel, agua, fruta y pepinillos. Tenemos todo. ¿Te preparas para un huracán? Un huracán llamado inspiración. Puede ser duro, puede ser doloroso, pero estaremos en esta habitación hasta que escribamos la mejor canción. ¿Cerraste con llave? Ya tengo 1.000.000 de ideas. ¡Genial! ¡Las amo a todas! Sí, todavía no dije cuáles son. Pero suenas tan confiada. Así que, ¿por qué no escribes la canción y yo iré a la convención? La terminaremos cuando vuelva. Oh, sí, eso parece justo. Tú vas a la convención a divertirte y yo estaré aquí haciendo sola todo el trabajo. Me alegra que entiendas. Gracias, Ali, eres la mejor. Se llama sarcasmo. Llama la canción como quieras, creo en ti. ¿Quién odia su nuevo empleo en Ricos Tacos? Tengo que distribuir menúes, rellenar salsas, atender mesas, lavar platos, servir comida. Ya me cansé. Creí que no empezabas hasta esta noche. Así es, pero solo de pensar en eso ya estoy cansada. ¡Saludos desde el mundo del mañana! Des, ¿qué es eso? Estas son gafas 4D. Me permiten saborear lo que miro. Este piano tiene sabor a roble con gusto a pepinillos. Des, esas gafas te hacen lucir más ridículo que nunca. Alguien es amarga y con algo de menta. Esa convención tiene tantas cosas buenas. Ten, Ali. Te traje algo. ¿El Tono Pro 3000? Este es el futuro de la música. Tú escoges algunas notas, presionas unos botones y... Esta música sabe deliciosa. reducirá la escritura de la canción. No me siento cómoda usando una máquina para escribir canciones. No puedes acortar el camino a la creatividad. Sí puedes, yo lo hice. Oye, yo aprecio el regalo, Austin, pero creo que es mejor escribir las canciones a la manera antigua. Pero, el Tono Pro 3000 va a ahorrarnos mucho tiempo. Después de que lo arregle. Como nuevo. Suena bien para mí. Se lo mostraré a Ali. Cuando escuche mi genial canción con el Tono Pro, quedará realmente anonadada.